Universidade Oriental Timor Lorosa'e, UNITAL, liuhusi Fakuldade Siénsia Polítika, fó yudisium ba finalista na'in 37. Loron 2 fulan Dezembru tinan 2022, finalista sira husi Universidade Oriental Timor Lorosa'e, UNITAL, liuhusi Fakuldade Siénsia Polítika, Departamentu tolu, kompostu husi Departamentu Administrasaun Públika, Departamentu Relasaun Internasionál, Departamentu Komunikasaun Sosiál, ne'ebé simu yudisium ba dala 11 iha Salaun Magna Asembleia UNITAL Becora, Dili. Finalista ne'e, Departamentu Administrasaun Públika na'in 20, Relasaun Internasionál na'in tolu, no Komunikasaun Sosiál na'in 14. Dekana Fakuldade Siénsia Polítika, Felicidade Xavier, iha nia diskursu hateten, Timor nia futuru iha foin-sa'e sira-nia kabaas rasik. Tanba ne'e, estudante sira presiza hadi'a kualidade, tane aas valór akadémiku, respeita malu, no respeita alma mater nu'udar inan ne'ebé fó matenek, iha fatin indikadór dezenvolvimentu Estadu no komunidade jerál. Timor nia futuru iha ita-boot sira-nia kabaas rasik, la'ós iha ema la'o-rai. Introspeksi ba an, halo reflesaun ba atitude, sensitivu ba fenómenu sosiál no kultura sai hanesan indikadór importante hodi hadi'a kualidade no tane aas valór akadémiku, respeita no defende alma mater nu'udar inan ne'ebé fó matenek mai ita iha fatin indikadór dezenvolvimentu Estadu no komunidade em jerál. Iha fatin hanesan, Vise-Reitór haat, Atanázia Sri Endang, mós agradese no apresia ba inan-aman husi finalista sira, inklui ba manorin sira husi Fakuldade Siénsia Sispol nian, ne'ebé ho sakrifísiu tomak bele entrega oan sira iha universidade refere, no ba manorin sira ne'ebé fahe ona siénsia matenek ba sira durante tinan haat nia laran to'o sai susesu. Inan-aman sira, tanba ita-boot fó fiar ba ami, Fakuldade Sispol, Universidade Oriental Timor-Leste, hodi bele fó ita-boot nia oan sira eskola, estuda ba ami-nia fatin. Obrigadu ba ita-boot nia servisu hamutuk ho ami, ita-boot nia sakrifísiu, ohin loron ita bele haree ita-boot nia oan sira susesu, remata eskola iha Fakuldade Sispol nian. Segundu, parabéns ba dosente, komesa dekana, dosente estrutura Sispol tomak, no staff hotu-hotu, ne'ebé bele fó matenek siénsia, liuhusi peskiza, no servisu serve ba ita-nia komunidade. UNITAL mós iha pilár importante prinsipál tolu, ne'ebé estudante sira presiza pratika iha banku akadémiku, maka prosesu aprendizajen, peskiza no servisu sosiál, liuliu dixiplina, tanba ho dixiplina bele projeta vizaun. Reportajen Imelda Fátima, Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post.